Atin don ya gabenwe atin vino sudea gbewe don so esu meche mi ko dole ewenu mi bi mi ma do dagbe ya teni gbe emi le be ya idosun sin azanko nukun owe gogbe ko jama e home ton le ko jemi si fun gbe meyan mi na do le ton Martin libre e ton ejiwe mi na be si meche le mi e sodo we ton jido menjire endo e pon ache pi pa romia do wada iton e ojiri de su sin ache pa we amen e hen na ganje o mana de jie do e to gande bo no de mede ko e kono mede bua o Martin libre e we do enio me meche le mi zo hunglinten ku ton dion no yade de voitin bo ele voto do fenen benazon bo no kon yo na le votin me meche le mi no kun me dagbe defo no wa lo defo ile e we zo hunglinten ku ton e do di de ton e di me meche le mi bo na se ho hon we de se do gbe bi ku me Martin libre e do ho enio me meche le mi minato entoro menjire ple da ho gain de ti ye me no pe nukun do kan li ule yo ye blo bo eni odiyan o gerta e na si sora iteme bo na si hold on do apa itan ko yo e ko so gbe da eni odijan yin me menchile mi ndevo e nkana e yo e ndo menjire we masin ho me menchile mi bo e blo ti me la ho o pie akantara zokli ewe ikan no mon koton bo hota ezinjo ene kan blogben bo rangesin gule ko ko meton bo iton ro yo gbeji bo ho kan dun kan iti bo ze dagatin no mon koton e ikan Martin libre e se bo sodo e kweton jin fraternité ewe minan so din e ti me pom no de anato fene dion de nam logbon bo no bi hui na no ganji bo no e blonu zinsue mon père e do na igbonu sagbo e ro kanton ho e mentilemi bezon kaka bo onyon hunkun we masin no indo me e no bloyo e blo de ro kandin bo e logbon fene je hungbo je gangbe de bu abezon bo anato e dafo ho me trolo ha wo ti me pondo menjile e o me ndoro nu abi joni kisu po ajiglegble no do da pa mon kanton ho yo e kun si hu mo gbere pon me le de gbon e mo e na no blogbon me bi se boy na no we dede me bi na mo kunu jeun fraternité e se wo do ho enion do we kwetan jin e ti me po ndo menjire to gbo ero ni je to po be obere to patentin e na yin hunhun lo ndudeji ti tengbe o me ka si ho do na din beren to we ko de afojenu kan bo ndudeji ne dro wa we ajion fraternité we do ho ene me menjile mi le matinal e we mi na so din e ti me po ndo menjire nu gbo dogbo e ho de le na yin hunhun no e si ho de sin teme le da yodio e ko de sin e karo monchuo wa lo dagbe e inku ton yo e we na so din bona so do mona alo ne karo mi mo gbon we ajin de gbo zo aten e beren to otan dion mi aton ito meje azo dagbere tin bo yin wa to tukun mi ton le se afowa ton ewe eko ho iro beren to mi to me fi me bo degbo zo atole yo wa zo dagbe ene unzen sin azo ne la nouvelle tribune e home ton yo ewe mi na so din etime pondo menjile nugbo e hwe agbo me bo je kana ali ojije ko de FIFA e nana yi do emi agbon zen le tintin be ne ko ni je to po tin e pon e ko ra fo ene on de ho yin gbe fi ho yo hui me ali ojije ko de nouvelle tribune e wedo ho ene me menchele le matin e hometon iton yo e we mi na so din e ti me po no menjele nu kon yi akwezin kanali do so to kwebo hozan do alo dagbeji bodi odi otiyan ye me e inde me le diyan ye ko igbe ton ho do po me bo mo no menjele live mi ton ropo o eyin afode kan ton gban we ne mo e we so din bo so do e ko do da yi ti me menjele mi bo de me le bi huye ple lo bo igbe na se do bere to mi fi le matin do ho enion l'événement du jour et wa iti me po do menjele nugbo o Patrice Agbodrafo e so bo e lugande de to mi to me fi di do ho to ire ha me sin apawe gbeta hosu mo dora mandun de me so ayon union e ko ado gbe tonu wada i ho menjele mi e ton din Nathanael Koti e din de na blogbon bo azo na me da yoji bo kala bi oda ho we dede bo no kon ina tin e ro kan mo kon ton ho azan kan ko e blogudo yo e ko wa de me ton ho me bo mo menjele nu kon igege e koro tintin me ho bo l'événement du jour soro kweton jin tabaru e hometon yo e we mina son e ti me pondo menjele
onugbo na hundogbo robene to po ni je patenti dodo me ka ro mo cho hokpo de su ti tengbe lo ti ani odiyan mono mejele cho nu mo nkan tan si huje hungbe lobo je gangbe yo le emi lo howe bo na do bo howe enele yo do na wa nu pon ji hui po mbo hofo mai mo na ve o de su ti tengbe hon idogbo do hun bo mera ho so inti bo mejele nu na imo dodo hun beta we le ti o fene be do wa nu hui do dan mai mo ahon na ve o dodo da baro meton ese bo so do yo kweton jiwe menti lemi delta ewe mina so din etime po ndo menjele po le apona do akwe ikwe bo into otoberu na zan do to meteme levo pon bo elevo jeji matun wa o mera ho mo ndo menjele le ne na logbon bo gbe kan do azoro pe wa ikode hoho enu be na so bodi no me to si ton loro na konti ro to me o ali enele bi kwinu ekwe odede jin l'informateur ho meton eton yo elowa etime po ndo menjele nugbo dogbo bi to ton po ni jet po na ihun do amo ho po meji ekpo howe do fere boni jesin to mo no mejele howe eneleji we do na wa zogbon kwe dan tubo no ide dio na si huje joro lo le informateur di suru do ho enion aja che news wa le kwe do fi mejele mi liva howe de fere dion liva o degbade eyin o kanton oko aton nukun aton bo livi afode kanton gban ton nukun we levo jeji bura hon kholo to me don hon kwe da hodem bo ehu gan kwe ko da ye do jeju de su tite ngbe be do aza ho ye do ali de adele nun wa so ba ja che news wa do ho eneon mi na tun menjele louis vlavon dion ho susu ni do ifan sin ayoji don de su tite ngbe do yan wa mi na ho ton un mi na le ko amatin libre ho meton eton ejin ti me po ndo menjele nu po yan wa ro mi anu wada iton zon dibo jide he yan and do tuton po mbo ho fo be to gan mo no de mede po lo kaka chona o media yo je ko ne romia nu wada ya gon fere hun wa yo Martin libre we do ho eneo zo hungliten kutonton dion enale ho we deji din do nu kume yo devo nu walo devo tito me yo devo we zan getero fere din hui po mo mejilemi nu kon yo me biero bi ba we ne Martin libre ese honeo bo so do yo kwetonji eneo jije mi nano te do ho me po mejilemi na chendo poro po mi tan sin no poro to lo cho no hakane isosia